Сабырмен өте өте мен Райымбек Матраев туралы сұрайын деген, бірақ сіз маған Райымбек Матраевтан басқа кешеге қылмыс қозғалуы деген сұрау, өзіңіз әзірге жауап беріп қойыңыз. Мен сізге сұрауым бұл өте ауыр да, бірақ түсіндіруге үшін мен үшін аяқ ауыр. Сабырмен өте өте саясаттың бары қара жерге берсін, бірақ біз ақырғы жылда Қырғызстанда қабыл алуы ауыр, аны ақ көз қара болсын барлығы түсініп тұрса керек. Россия Федерациясының президенті Путиннің көзқарасынан қарасақ қырғыз асылы аман болуға дегендей тәрізді қалдырады. Әлбетте мемлекеттен ақырғы ол жылда орашына сіздің тақыр тешіңіз жоқ, бірақ бұл сұрауны беру мен үшін өте ауыр, бірақ бұл сұрауны берішім керек сізге. Сіздің ойыңызша Қырғызстанның келешегі бар ба? Бар. Құдай бұйырса барлығы жақсы болады. Қырғызстанның келешегі бар. Ішіңізге керек. Рахмат.